Iarang agrea. Cycle ge·sanon dakbili pauman prep prep dak bilongani bo, ia, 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 ia. Iarang mande bilonga. Gari gura dongjaoba, I don't care. Roramaigen. Roramaigen cycle-oba Assam well. Mo? Da·sio nikatbani inin, ini kosak taka. Bai, maikin chiko isa rakma salam maikin. Kobonga a·brikode nikan nikjajok, chu·sokkode. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai iang Shooting S Vlog channel-na. Na ru·uta sani jamsa ia Shooting S Vlog channel-ba video upload ka·enga. Nikemna da·alni video ong·gen. Chi mo, chi dal·a. Mikka waan Robibar, Sonibarrangoni waa mo. Nikna battery-rangba dongja. Battery-koba na·songa screen-o mesokatenga. Battery dongja, current dongja mo. Aro salba rakskaja, salo charge ka·na nangja. Nikna na·simang chipakko da·o mesokatgen. Nikna kan·dik kan·dik gimikchikon anga video-de bi·etaha. Gimikkon mesokatgen amo. Iang mikka wae chi dal·e mabenga, ramarang nosto ong·aha. Mai aganachim, Chandamari, Bokto, chi mai aganachim. Iarangchim gimikkon mesokatgen. Dolongona anga re·baa, ino dolong ode inote dolong anigipan ong·te chirokang kalenga, nibo. Na·simangna gimikkon anga gimik video-kon ang mande ma·sigiparang gimiknikon anga video on·atengachim mo. Guata dako gimikkon anga na·simangna jora stepe mesokatgen mo. Current dongja, salba rakja, maike phone charge ka·gen chingara mo. Nibo chi numarang re·baenga. Sagal rune ban. Chi dal·akon ba chadei. Wai, bi·sarang donga. Ripengrang, ia Tikigila re·anggipa rama ong·a. Iarangde chi rikgipa ia ramako isatachim. Iaba dal·de isachamo chi a·sam a·samo dake dongenga. Na·simang nikengen. Chi rikamo, maba, sorry, rama rikamo chi. Ia, rokmo, iarangde ramako isatamo iarangmo. Ia Tikigila re·anggipa rama ong·a. Nibo na·simang nikengen. Nibo chi dal·jok gaklede, rama isataha chi bakde. Da·sio mesokatbani inin, ini kosak taka. Bai, maike chiko isa rakma salam maikin. Bai, nemu jen ma·sijang adi. Nibo chi rama isatjok. Ai, chi bako da·sio mesokatanga. Saksade, na·song saksade gari gangaijok. Nang mamnik. Niko. Nak sijajok rama isatkuljok. Gari siga lagata ia mande salbate rongomia. Ino nuramba. Ino nuramba. Gari siga longma. Kobonga a·brikode nikan nikjajok, chu·sokkode. Indikna ripengrang iaran Goalpara Assam, Chandamarini ong·a. Ia skul nokrangkon ripengha ia chi. Dakemna da·o aro mingsa video-ko mesokatgen, nikangkugen aro. Mikka waaniko makoenga bera. Ara nike mikka baode chi dal·bataigenok. Nikna ripengrang, da·o ia mesokatenggipade Goalpara Assam jangchigrini ong·a, da·o ia chi dal·ako mesokatenggipade. Nikna ripengrang, da·alni video-de iasan, nisenggipa sakantikon mitelbea, na·simangni chakchike nianina, nikna na·simang gital mande re·bagechimode, channel-ko subscribe ka·o donde, channel-ko subscribe ka·e dakchakpabomo, bell icon-koba all-o sikdepe donbomo, idakode gital video upload ka·atko ma·sugda, nisenggipa sakantikon, bye bye.